Нам улууһун Никольскай нэһилиэгэр Үтүө дьыала общественнай хамсааһын өйөбүлүнэн административнай культурнай киин дьэндэйэн үлэҕэ киирдэ. 820 квадратнай миэтэрэлээх баараҕай эбийиэккэ араас хайысха салаата хабыллан үлэлиир буолар. Бу туһунан Александр Колмогоров көрөн билистэ. Аан маҥнай 2012 сыллаахха 870 тыһыынча үп-харчы көрүллэн, Нерюнгри куораттан спортсаала ааркытын сакаастаан туруорбуттар. Ол саҕаттан үлэ-хамнас күүскэ баран, баараҕай эбиэк силигин ситэн дьэндэйдэ. Бэлиэтээн эттэххэ, нэһилиэк дьаһалтата, библиотека, спортсаала уонна Күндүл сынньалаҥ киин бииргэ ситимнэһэн үлэлиэхтэрэ. Культурнай өттүгэр биһи нэһилиэкпит сүрдээх активнай, культурнай сүрдээх улахан программалар буолуохтара. Спорт өттүгэр эмиэ оттон биһиги хаалсыбаппыт. Ол төрдө спорт өттүгэр эмиэ оттон оҕолорбут инники хайдыыларыгар күүстээх түһүү буолуоҕа. Онон уопсайынан бу нэһилиэккэ биир бар суох улахан объект буолар. Маннык улахан объект тутуллубатааттан хүбэтэн тахасыл буолар. Никольский нэһилиэгин олохтоохторо эбийиэк суолтатын өйдөөннөр, тутууга бэйэлэрин сүҥкэн кылааттарын укпуттара. Маныаха сотору кэминэн административнай-культурнай кииҥҥэ үлэ-хамнас күөстүү оргуйуо. Итиэннэ самаан сайын диэки благоустройство тэриллэрэ былааннанар. Сахам сирэ сүрбэ биирис үйэҕэ республикатааҕы үтүө дьыала общественнай хамсааһын өйөөһүнүнэн үгүс эбиэк үлэҕэ киирэр. Оттон кинэҕэски эдэр специалистэр хоту сирдэргэ үлэлииллэригэр олорор дьиэнэн хааччыйыы күүскэ барар. Ыччаттарбыт үөрэҕи бүтэрэн баран, тыа баран олохсуйар, үлэлиир условияларын тэрийэбит, тэрийиэхтээхпит. Уонна бу дьиэлэр боростуой дьиэлэр буолбатах, кинилэр благоустроеннай буолаллар. Онно биһи оҕолорбут куораттан итэҕэ суох условия баран үлэлиир туохтарын үлэлэрин-хамнастарын биһи тэрийиэхтээхпит. Быһа холоон тыа сирдэригэр эдэр специалистэргэ анаммыт сүүстэн тахса дьиэ дьэндэйдэ. Онтон Никольскай олохтоохторун өр сылларга эрэйдии сылдьыбыт кыһалҕа быһаарыллан, нэһилиэнньэ эт-хаан, культура өттүнэн сайдарыгар бары условие тэрилиннэ. Александр Колмогоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа, Никольскай.